Pini bangke Neli nali tumafan Orunodoi 3.0 labangso scheme ka apply ji aputhak se labangso video long nang than pachini pon ikpo lapen labangso Orunodoi 3.0 scheme ka apply dun ji afan copy pia documents sikinang jima lapen komada bang phu abang phia tum sila bangso ale bang kilong jima labangso puthak pini nali tumfan Klarda kalam labangso video long nang than pachini ponik po lapen nali tum labangso video sitami kicheng pen kijut an lang pon igon lapen ki share bang toke nang litum tingni ni pin pen share pon igon tang tia prang si kardom kadukawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do an fans tami nang litum jong sila bangso YouTube channel na anta subscribe lang pulte subscribe igon latest update nang litum kilong verji afan adung het belar jan theklang hodas tami nang litum berpon igdernon tangte non labangso Orunodoi 3.0 aputhakle ethethini alam lang polonang lapen jithan pon tangte non labangso Orunodoi 3.0 aputhakle jithan polona kedam tang hot kicheng sila bangke Orunodoi lapen det Orunodoi 2.0 lapen non kiwang thuji labangke Orunodoi 3.0 labangso aputhang sonsoni alam dak jithan polonang lapen nalitum video ang bongkali pulote video kijut mulam nalitum adet bang chini po command to pense Orunodoi 3.0 labang ka apply kicheng jima lapen koson se ka apply ning jima labang so aputhak bangke tangte non labang so scheme kilong ji aphan copy pc da ke claim nang jima benefit ka an ma lai hui dak chithan polonang lapen documents copy pc nang ma lai hui son sonia lam dak chithan polonang lapen details ba nali tumla Orunodoi aputhak jong si chini tung polte command tu aning kan pen si dak kicheng ponma labang so aning kan stame dak tokpon iglo kedam tang 2 October 2022 pensil labangso Orunodoi scheme bangge kangpu ponlo mate labangso hot pensi cheng ponlo halabangso hot kicheng hot labangke 830 ansi chikloi jon long pon jodlo lapen putha dak pa bathulo suring si an lapen non Orunodoi 3.0 labangke 1500 an leta hai lasinali ton labang so details bang dak aduka we dak thek pon long at pola Orunodoi labang so Orunodoi aputhak labang ke lapen dak kitok an jong se chithan iklap lo pulte labang penan ar jiding ik pola pen benefit bang ko ppc long ji labang so scheme mate labang so benefit labang ke especially arloso atum phansi panong pi iglo lapen Orunodoi scheme labang ke Orunodoi scheme labangke Orunodoi putapupu aprang mangke Orunodoi lapen dia tha aprang mangke Orunodoi lapen non bangke Orunodoi pusipupon iglo lapen each beneficiary will get 100 rupees per month on the every first date of every month lasida ke tok pona ting bang la sonlo suring si labangke chiklo jonwang taring silo te labangso tangka bangke bengi konlong jang ikpo lapen labangso tangka ko pipia phansi dak kitab ma labangso puthak sta medak details bang tokpon iklo dak tokpon do iglo hai bang nili non bang nang than pachini pon ik edat po lapen Orunodoi scheme 2.0 will be provide financial assistance of res 1000 per month through DBT mate direct benefit transfer lase Orunodoi 2.0 labangke suring si an pabat pon lapen kaduka wistame dag longdun iglo nason lo lapen non eligibility bangke lason ex PRI member having annual income less than 2 lakhs la hello mane 2 lakhs pen ake kom income tum sila bang soli bang long ikpo lapen to be beneficiary of Orunodoi asoni you need to be a woman mate also abang pinang ikpol abangke pinso atuma fan bang kali lapen number 3 family living in kacha house in village lapen family la kacha house long le hem bakapar pong hem phelang hem laitum sila bang soli bang long dun ikchot po lapen buthodak hemi pi lapen separate female mate penando de pin penapu pasar pi ba penando de jolason tum ta longdon ikpola pen physical handicap person tum aria ken kahinu tum stame longdon igi jong se arlo sopi mar plote lapen unmarried girls age more than 35 years jong se elason lo labang dakitok ponta do iglo amuni linang thana tenglo unmarried gad penando de that pen doson do o pasar piham jo 35 years an abang phu diak tha abang phia tum sila bang so Orunodoi asoni scheme bangke longdon ikpo lapen the family having maximum 15 biga of land in village jong se rong long jong se 15 long le
adang 15 biga jong sidu puta alang litum stame long don ikpo 15 biga pen ba 20 biga jong sidu ikok puta alang litum mang labangso ali bangke long don ikelo ahemle pilang hem ba kapar pong le arthem ba cek le par pong stame alang litum bangke long don ikelo la pen taon long dokok stame 3 kotha land in small town longjong si do pulot alang litum stame labangke kamrup metro tumhano are also eligible for this scheme journal sonlo lapen non bangke application process bangla lang polona application process bang the only way to apply for this scheme is through application form lase aprang bangke online dos tamin non bangke online la bangke apply iklong lelo lase a form do labang so form la bangke nang litum area son panchayat long stamin nang pili ikpo labang so form lase hodaksi form fill up se thondam iknang porapen step 2 take the benefit of the scheme the family has the nominated a woman from their home lepen step 3 then all the information of the nominated woman who have the fill the application form as application details labang kalasan of block mate ULB tok nang po ULB amen lapen gram panchayat mate town amen tok do nang po a form long lo de la form long ka fill up do nang zila bangke village lapen ward number tok don ignang po locality in town lapen applicant first name labang tok don ignang po lapen applicant middle name labang tanalitum tok don ignang po lapen applicant last name labang tanalitum fill up don ignang po lapen gender lapen age lahay hui nalitum dak fill up don ignang po house number locality police station lapen pin code contact number mate mobile number lapen family details balason hello name age gender relationship status lapen hereditary status divorce ma separate ma window ma lapen dibyang ma kopis non labang suliwai ma jola so puthak sta medak tok don iknang po lapen kijut sila bangke important la bank account details la bangke nalitum fill up don ikvek nang po chok limpen bante bank account book long pen pangbar pa mesi dak fill up don iknang po ke fill up don nang chila bangke IFSC code lapen bank amen tok don nang po bank branch name lapen bank account number lapen annual income family income lapen documents kape bondo nang jila bangke bank passport passbook first page matela aprang apis bang photo dokok titi lapen account number hai hui kido labang so page nalitum xerox si da pa bondon iknang po lapen periodically supporting documents ason sondak documents nalitum pidon iknang po lapen any other documents nalitum pidon nang po lapen step 4 bang the duly fill up application form by the applicant shall submit to their his her nearest urban local body office or in a gram panchayat office long dam pensi nalitum thondam iknang po lapen step 5 bang after submit the application form an acknowledged slip will be given the applicant by the urban local body or gram panchayat office ahin penstam nang litum pan acknowledgement alus tamen nanglo dun ikpo. Step 6 labang lason step 6 the acknowledgement slip will be the proof that the applicant application form has been submitted. That's the acknowledgement slip bang lason lo jenalitum labang so scheme labang ke nalitum jog dun ik elo mate apply dun ik elo pul labang so approve afan lo lapen number 7 bang lason lo then various level committees will be labang ke security says the application receive the verify them truly la alang litum da verify po lapen number step it after true verification the list of selected and eligible beneficiary will be uploaded on the portal and they will be get amount transferred to their bank accounts on the first day of every month lapen hola alang litum dak select equal select type and feed nang litum adata mat nang litum labang so list Orunodoi official website long upload equal lapen nang litum alis so dak pen download ignang pol lapen celang ignang pujen nang litum halabang so alis along nang litum amendo ma we majong nang litum amendo pulote achiklo la first date 1 mate tarik ingsi labang so tarik ingsi bangke nang litum account along labang so tangka bangke nang jang ikpo jola sonno lapen documents required copy pia documents non bangke nang zima documents ke nang jitang ke nang litum number 1 nang bangke Aadhaar card nang po PAN card nang po lapen domicile of Assam lapen bank account bank passbook 2 copies of photo pakni lapen mobile number nang litum pidun nang po ration card dowek nang po lapen income certificates tame do ik nang po ration card dowek nang ji bang pudam des tame ration card ke do tum
ta apply dun long pol apen income certificate nang ikpo income certificate nang litum gram panchayat mate mujadar long dam pen stame nang litum olai dam ikme kali pul nang litum code long dam pen affidavit pen stame olai dam ikme lapen number 10 long ke tokdo self declaration form labangso form stame nang litum long pon ikpo self declaration of forms nang litum pidin inang po lapen number 11 bang identity card nang litum pinang po lapen number 12 voter ID card stame nang litum pinang po number 13 labang ke age proof of nang litum Aadhaar card lapen birth certificate le pidun anta nalitum chok ikpo lalo lapen labangso Orunodoi non 3.0 labang ke January karjulong ating polte January 15 mulam bense cheng pon popusi ni nili hinpen bang beta kelong dun dan sela bangso Orunodoi 3.0 ka apply dun ja panang itum lahai huya documents pangke ready non lapen bi ko on lapen form jong se publish pon lo pulote nili nalitum pan video putha na wan pithu ik pola sin nalitum na sonsona birta karjulong verji pan labangso YouTube channel banalitum subscribe ingon lapen video stami nalitum langmi san pule serego karbeng long ras tami pachinik nang lapen pelang ikna la sipinia video long bang chat ma sipina anding pono la si domi thangmi kaduka vekar bitis 2.0 YouTube channel long kelang ara duan fans tami nilhin pin kardom to change your